Trzcina popielata. Ciekawy chłop, ciekawy toru. Chyba jakiś rzadki gatunek żaby. No nic, uszwiemy tę suknię. Zrobimy z żaby elegantkę. Ale najpierw, moja śliczna, zaśpiewam ci piosenkę o żabie. Nie o takiej ładnej jak ty oczywiście. W małym lasku blisko rzeki zamieszkała żaba. Raki żaby nie lubiły, biada żabie biada. Poszła żaba raz na spacer, a za żabą raki. Wyszczypiemy żabie łódka, damy się we znaki. Na to żaba się podparła, po żabie bioderka. Wyszczypiecie jak złapiecie, zabawmy się w berka. Pobiegały, potupały, szybsza była żaba. Raki żaby nie złapały, żaba była rada. Teraz raki gdzieś zimują, żaba śpi pod liście. Raki gdy się wycofały, rakiem oczywiście. Przepiękna piosenka, to śliczna, sam ją napisałem. Sam. Słowa też sam napisałem. Po prostu jestem zdolny. Ale skoro tak miłe dziewczyny mnie tu odwiedziły, zaśpiewam wam jeszcze. Ta piosenka nazywa się Krokodyle Blues. Jest o krokodylach? Posłuchajcie. Gdybym ja był krokodylem, nie chciałbym mieszkać gdzieś nad Nilem. Wolałbym leżeć na kanapie, patrzeć jak za zawzą mi kapie. Krokodyle plus. Krokodyle plus. Leży krokodyl na kanapie, na błękitno szarej kapie. Płaczę przez nos sapie. Krokodyle plus. Taki już przylos krokodyla. Do płaczu dobra każda chwila, kiedy nad Nilem się pochyla. Krokodyle plus. Gdybym ja był krokodylem, nie chciałbym mieszkać gdzieś nad Nilem. Wolałbym leżeć na kanapie, patrzeć jak za zawzą mi kapie. Krokodyle plus. Krokodyle plus. Zaraz, tak. Dlaczego śpiewasz, gdybym ja był krokodylem? Przecież nie jesteś. Bo to jest w trzeciej osobie. Nie, w pierwszej osobie. Nie upieraj się, moja droga. Pierwszą osobą jestem ja. A każdy, kto nie jest krokodylem, a chciałby nim być, jest trzecią osobą! Okej, niech ci będzie. Zaśpiewasz coś jeszcze? Nie, bo zachrypnę. Muszę napić się kawy ze śmietanką. A potem obiad. Czy zjesz go ze mną? A co będziemy jedli? Pierogi. A z czym? Ze śliwkami, czyli knedle. Uwielbiam, nawet sobie nie wyobrażam tak bardzo. Od dziś będzie to moje ulubione danie. Makrałkanie również lubią knedle. Niech się uspokoją. Też będą jadły. Starczy dla wszystkich.